Hello mga pinangga, we are the Quinto Boys. So karon madungga na ginamo together for the first time ang among kanta nga Pasin Maybe. Excited na mo. Hey! Go! Hey, sige. Wera buyag lang, pas lang mo sa tasad kagalingan. But if I sing a happy song, would you wanna sing along? Come on baby, Pasin Maybe. Kung magkuyog tang duha, unta mahinay ka na tara baby. Pasin Maybe, Pasin Maybe. Pasin dulang pa'y possibility. Maha-ha-happy na tingali. Hatangin ninyo mga pinangga karon sa February 10! Alright, so i-stream ninyo sa mga different streaming platforms and then watch out po sa among Facebook page, sa atong YouTube channel. Subscribe and follow mo daan para ma-updated mo always, right? Yes! We love you, Sir Jude and Kadasig! Padayon Bisaya! Oh.